Yes omureebi waitu wa Nkore Media twakutangira kandi twakwakiira eiziina n'amashemererwa ni Beyazine ZJ omuheereza waawe wa puroguraamu ey'omweraato aha TV yaitu eya Nkore Media aha channel yaitu ya Nkore Media kandi ninyeshongora na Don Zed abingi nimukimanya wakikyenga ninye mperize kukora charity birthday ninye ndimu ninkikwasaganya omu Western Uganda omwana ankize ngu am a big brand. Ninsiima Mukama kandi ningaruka ngira nti Mukama naakora erizooba turi Rwampara turi aha mushomo gw'Abakaturiki. Nikwo kiri? Omushomo gw'Abakaturiki turi aha kashozi kunuya Calvary. We assume ngu niyo ahu Yesu baamwitiire. So nituzayo tushaba kandi waashaba Ruhanga naakuhurira. Ekintu eki nkusingayo kwikiririzamu n'okugira ngu Ruhanga naahurira kandi ariho. Twabuganayo na brands z'amaani omuntu ou ou turimu nitukwereka aha twamushangayo twasharamu ka tumushareho omuro. Yes director Jembo. Hariho ki hariho ki hariho Jebare. Mpora mpora. Ninkureeba ninkureeba nokikwasaganya oine machine. Nituba twine kubaho. Hariho ki embeera netambura eta nikitambura kita? Embeera embeera hati yakubaire n'obuzibu oihireho ebintu ebyatahire ebya covid ebi nobireeba ahabw'okuba so far kugira ngu abantu abari aha eshaaha ezi bakubaire nibadaburinga emirundi nk'etaano. By the way nikyo batugambira naitwe. So noreeba ngu buri kintu kyona kikaba affected By corona. So niinyenda tugambe munonga aha kantu aka. Noruga Mbarara ningira. So egi machine egi machine nibakweta drone. Nibakweta drone ka. Drone netuyamba omu kukwata shots kuruga ahaiguru. Haza nanye ndi omwe omu bakugivuga omu tawuni omu. Ori omwe ninga ori omwe omu bakusingayo kugivuga. Ku oraabe atari iwe orikusingayo kugivuga. So twine Jepo director nakora video kwonka ekyakusingayo ekitukusingayo kumumanyaho n'okugira ngu aka akanyonyi nakavuga. Nikwo kiri. Aho notabeiremu nigo amazima ndi director wa video ninvuga na ka drone aka emirimo mingi shows emikoro music videos films documentaries. So omuntu ori okwe oine kukora noyenda ekintu kyona ekikwatiraine na kamera n'okushuutinga n'okudayirekitinga n'okukora ki, hikiirira Jepo ninga hikiirira Nkore Media tumukureete niwe kafuru niwe akusingayo kuvuga aka akanyonyi bitari eby'okuza kugira ngu mbwenu kurugiirira aha kintu ekiri aha ground kandi naaruga Mbarara. Jepo aha charity birthday yangye ku otariizire. Charity birthday yaawe tindiizire I'm very sorry kwonka nk'okumanya emirimo eki etakutukora that very day nkaba ndi Kabale. Naaza kuhika omu tawuni nashanga curfew abashaho batusazireho. Buzima nk'oku waagambire of course corona ekakikwatamu kwonka nitushaba Mukama ekintu eki nituza kukikora buri mwaka buri mwaka buri mwaka. In other words waizire kukavaringa omukoro ogu ogw'okushaba. Iwe okaba waariizireyo? Hati nyowe yaaba adventure kuba kumwe tinkaijayo gwaba guri omurundi gwangye gw'okubanza. Nakyo nahurira kyanyambaho ahabw'okugira ngu nakoramu exercise waaba orikutemba akashozi aka ka kilometres nk'ishatu zoona kuza kuhika. Iwe kurugiirira oku waareeba enyikiriza egi eri aha iwe nookigambaho ki iwe nk'omuntu kutari kugira ngu oizire kukora? Hati eki nyowe nikinyoreka ngu abantu nibakunda Ruhanga kandi bakiine amatsiko maingi munonga. Ahabw'okuba noreeba obu abakaikuru, abazeeyi boona barikutemba akashozi nkaaka nomanya ngu abantu aba baine amatsiko maingi omuri Ruhanga bakareeba kumurebaho. Ekyo nikyo ndikureebamu. Omureebi waitu wa Nkore Media twine dayirekita ow'amaani munonga ow'omu rurembo rwa Mbarara kandi arikusingayo kuvuga ka drone camera. Turimu nitumariira kuba twena turi aha murimo eriizooba. Jepo owaakuba naakwenda naakora ata? Okuba nanyenda nahikirira Nkore Media bakuba mumpitsyeho. Ekyo kya ekyo Jepo oshome enamba yaawe. Enamba yangye eri 0701 56 37 54 egyo niyo enamba yangye ei nkukozesa niyo eri aha WhatsApp niyo eri aha buri kimwe kyona kyona. Kigarukemu. Enamba eri 0701 56 37 54. Yes, omureebi waitu wa Nkore Media, ezi ni zimwe aha skills eziraabe nizikwasaganya emirimo yoona nk'oku murikuba nimukira tubagize twine super shoots, nituteera ebishushani, covering videos, of course ezi ni zimwe aha skills ezirimu itwe nitukora n'omuntu arikumanya. So nikyo orikureebera nitwija tukwata nk'ogu arikusingayo kuvuga drone, nituza kuba turi nawe arikukikwasaganya. So iwe mureebi waitu wa Nkore Media yongyere kusubscribinga, yongyere kutambura naitwe, yongyere kuba nootuhikiirira, yongyere kutugambira eki orikwenda tukureetere and we sign out for now.